Qasigiannguit arsaattarfianut K-21 toqqaannartumik aallakaatitsinissaanut sineriammiut tamaasa tikilluaqquagut, ukioq manna nakkussak 45 ukiunik 70-inngortorsiorluni nalliuttorsiorneranut atillugu aaqqissuisuusoq. Angutit naggataarnersiornissaanut. Minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata unammersuarneq aallartissooq, unammisuussappullu Kussak 45 Qasigiannguit unammissallugillu SAK Sisimiut, massakkullu makitsineq ingerlavoq. Kussammi arsartuussapput Knud Petersen målimiittuussooq, Samu Lange, Jan Jensen, Kuka Lars Jeremiassen, Aqqalu Zeeb, Aapilinnguaq Sandgreen, Aqqa Samuelsen, Carl Peter Street, Lars Nielsen, Ittukusuk Isaksen, Amos Rosbach, anføreriussoorlu Aqqalu Zeebi. Aap, taavalu SAK-p arsartussai ukuupput: avalaqqaartussat Albert Lyberth, Otto Lund, Nikolaannguaq Berthelsen, Otto C. Stach, Rene Frederiksen, Jens Frederik Olsen, Erne Johansen, Laban Berthelsen, Kevin Hvidstein, Qanersu E. Olsen, taavalu Tika Larsen. Tassalu taakku SAK-p avalaqqaartorusussaavai. Uani aallartivinnginnitsinni immaqa eqqaalaarsinnaavarput ammaanersiorneq aamma ingerlanneqarnikuummat, tassanilu aaqqissuisuniik ukiuni 70-inngortorsiuisuni Kussamminngaanniit aaqqissuisut siulliullutik oqaaseqarput. Tamatumalu kingorna Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffianninngaanniit aamma oqaaseqartoqarluni, taamalu pereermat aamma Qaasuit Kommunianinngaanniit aamma ammaanersiornermi oqaaseqartoqarluni. Ullumikkullu unammersuarnermi siullermi unamminissamut dommeriussooq Michael Egede Jensen Nuumminngaanniit, linjedommeriussoorlu Josva Poulsen. Taavalu illuatungaani Daniel Jakobsen Nuumminngaanniit, fjerde dommeriussoorlu Sina Schmidt Zeeb Qasigiannguaninngaanneersoq. Uani makitsinermi Kussak siulliulluni arsaq tigumisussaavaa. Massakkullu piareersarput. Qularnanngitsumik maani nammineq arsaattarfimminni arsaattut taakku atia ajornartorsiutigissanngilagut aallaqqaataani, taama uani SAK-mi arsartut takusinnaasatsinni aamma nutaarparujussuusut takuneqarsinnaasutut atii ilinniagaqartussaassavagut, sungiunniaqalaartussaassavagut. Aamma aallakaatitsineq manna KNR Radiokkut ingerlanneqarpoq. Tassa malunnarpoq generationsskift, inuusuttorpassuit inersimasuni takkupput, atii nalorniartussaallutik. Tassalu Kussak massakkut siulliulluni arsaq SAK-miup tiguaa. Kussaat kinguarsimasuaninngaanniit arsaq silammut anisinneqarpoq. Paattooqatigiinnikkut SAK ulorianartumik saassusseriataaraluarpoq, qujanartumik annanneqarluni. SAK-lu ilumut mineriussissaaq. Arsaaffiup sinaatungaaniit, saamiatungaaniit, Kussaap saassussarfiat målip tungaaniit. Tassa arsaq sammuangaatsiaq atasartussaammat naatsorsuutigineqarnikuugaluarpoq nukappiaralunnik arsamik aalleqattaartartussanik, immaqa piareersimanngillat suli. Ilummullu mineriussissaaq Erni Johansen. Qeqqanut. SAK-niaqqamik. Aap. Kussaap tiguaa. Kuka Lars. Kuka Lars. Siumut. Tunisassarsiorpoq. Siumukanneq. Aapilinnguaq Sandgrenip. Qeqqata tungaanut. Aapilinnguup. Ja. Aqqalu Zeeb tunigaluarpaa SAK-miut siulliullugu. Arsaq tiguaa. Kussaap tigoqqippaa Aqqalu Zeeb. SAK-mi arsaartippoq. SAK tigoqqippaat, ingerlapput. Kiumukanneq. Siumut periaraluaraa Saamu Lange. Qeqqata tungaanut. Ilinnut tuneriaraluarpaa iluatsinnaguli. Carl Peter Street. Carl Peter Street. Tassa inuusuttuaraannguaq aamma tuttuiginarluinnartoq kingumut. Lars Nielsenimut. Carl Peter Street aamma. Tassa ilarput immaqa eqqaalaarsinnaavarput. Sialualaanngualeraluarami aallartinnissaq sioqqutitsiarlugu. Immaqa arsartunut silaannarik iluarinaannarsinnaagaluartoq massakkut sialueruppoq seqinerlu soorlu aamma anillaakkiartorpasilerluni. Massakkut Kussaap tiguaa, tigummivaa, Amos Rosbach siumukanneq Aapilinnguaq tunigaluarpaa Kuka Lars, SAK tigoqqippaa. Talerpiata tungaanut. Laban Berthelsen. Tunisassarsiorpoq. Frispark Kussammut. Titarnerup avatingaatsialaannguani Kussammut frisparkertussanngorpoq. Aapilinnguaq Sandgreen soorluuna aqitsisoorniaraat. Tassa nammineq arsaaffimmiittuulluni aamma eqqarsaatikkut piumaffigineqarnermik misigisimaneq ilaatigut aallartinnermi arsaannermut pulaniaqqaarnermut aamma suliniuteqartartoq taanna ilisimaneqarluarpoq, taamaammat taanna Kussaap malugilaannguatsiarpaa, qularnanngilarli aamma arsaannermut pulajartuaassasoq. Aapilinnguup aqitaa SAK-kormiut toqqeriarlugu arsaq anivoq, Kussak ilummut miloriussissooq, Carl Peter Street arsaq tigoriarlugu ilummut. Tunisassarsiorpoq. Qeqqata tungaanut Amos Rosbach. Amos qeqqata tungaanut kiamukanneq. SAK-kormiut peerpaat siumukanneq. SAK ilummut miloriussissaaq. Qanorsu, Uju Olsen. Kussaap tiguluaraa. SAK-p tigoqqippaa. Qeqqata tungaanut Erni Johansen. Tunisassarsiorpoq. Arsaartillunili Kussamminngaanniit. Kiamukanneq. Siumut. Aqqalu Zeeb. Ingerlaannaq Aapilinnguamut siumoriaraluarpaa, Aapilinnguarli alaqqagami takunngitsooramiuk, indkast SAK-mut. SAK-p anisippaa arsaq, Kussak ilummut miloriussissaaq. Tassa massakkut isiginnaartorpaaluit takusinnaasatsinni amerliartorusaartut suli maani Qasigiannguit arsaattarfiani. Aqqa Frans ilummut. Amos Rosbach. Siumukanneq Aapilinnguamut, Aapilinnguup qeqqata tungaanut Carl Peter Street, ingerlaannarlugu måli. Målmandip annaqqarpaa. Kussallu hjørnertussanngorpoq. Tassa periarfissarujummik Carl Peter Street torrallangajullugu måli isuatigut isertingajappaa. Aapilinnguaq Sandgreen teqeqquaniit aqisilerpoq. SAK-kormiut peerpaat. Arsaq anivoq, Kussammut indkast. Aqqa Samuelsen ilummut naloriutsilerpoq. Amos Rosbach. Ingerlaannaq siuanut. Ilummooriarlugulu qeqqaniittoqarpoq. Carl Peter Street. Torrallavillugu Aqqalu Zeebimut. Målillu qulaallugit. Måleriaraluarpoq. Ajunngilluinnavippoq. Aqqalu Zeeb Kussaap anførerivaa. Arsarneq uummarittorujussuarmik aallartippoq, malunnartumik taanna tupinnanngilaq aamma arsaqqaarneq siulleq immaqa pissangalaarnermik ilaqartillugu mianersortorujussuarmik aallartittoqartaraluartoq, massakkut soorluuna uummarilluinnartumik arsarneq ingerlaniartoq. SAK måliminngaanniit aqitsilerpoq Laban Berthelsen. Aapilinnguup siulliffigalugu Kussammi. Aqqalu Zeeb. Saamiata tungaanut Kuka Lars Jeremiassen. Isuata tungaanut Carl Peter Street. SAK-kormiut asserpaat. Kussammiulli siulliuniarfigigaluarpaat, SAK-kormiut anisippaa. Indkast Kussammut. Tassa Kussak saassussisimaaginnavittumik massakkut ingerlatsivoq. Indkast ilummut Kuka Lars. Siulliuniarfigineqanngitsoorami. Aammalu suli Kussak saassussivoq. SAK kiamukanneq. Siumut saamiata tungaanut. Tunisassarsiorpoq. Siumut qeqqata tungaanut. Iluatsinnagulu Kussaap tiguaa. Aqqa Samuelsen. Samu Lange. Jan Jensen. Saamiata tungaanut Carl Peter Street, kiamukanneq Lars Nielsen. Talerpiata tungaanut Tukasuk Isaksen. Tamanna iluatsinngitsoorpaat. Linjedommer nappaavoq. SAK frispark. Titarnerup avataatuinnguani. SAK frisparkertussanngorpoq. Titarnerup avatinnguaninngaanniit. Aqitsilersoq ilisarnartunik ilaannguatsiarpoq, tassalu Otto Stach ukiorpaalussuarni K-33-mi aamma arsartartooqataasarnikoq, aammalu taassuma ilisarnaataat silanngivaat sakkortoorujussuarmik aqitsisinnaaneq. Otto Stach toqqaannartumik målip tungaanut aqissagaa ilimanarpoq. Kussammiut tamangajammik kinguaqqapput, Kuka Lars Jeremiassen kimsigoqqasuuvoq ilummut. Målmandip ajornartorsiutinik Knud Petersen tigoriarlugu tunisassarsiorpoq eqqissivilluni. Siumut qutsiakkaakkut qeqqata tungaanut Saamu siulliuffigaa, Kuka Lars, Amos Rosbach, saamiata tungaatigut, siumukanneq Kuka Lars Jeremiassen, periarfissarsiorpoq, SAK-miulli asserlugu, tiguaa siumut, talerpiata tungaatigut, Kussaalli arsaq anisimmagu. Frispark. Saamup sakattooramiuk tunuatigut taama piniarnagu, frispark. SAK-mut. Laban Berthelsen. SAK-mit. Siumungaatsiaq. Målmandip tiguinnarpaa. Kunuup arsaq tigoriarlugu iliminut tunisassarsiorpoq. Siumukanneq. Talerpiata tungaatigut SAK-miut siulliuffigalugu tiguaat. Frispark Kussammut. Uani arsaannermi Kussak kajortunik kiateqarput, taava SAK aappaluttut. Ittukusuk Isaksen aqitsilerpoq. Qeqqata tungaanut SAK siulliuffigalugu. Kussaap tigoqqippaa, fris-. Naamiusimavoq, tunuani inissippasikkaluarpaa. Kussaap tigoqqippaa ingerlaannaq Amos Rosbach. Tungikannianut. Aqqa Samuelsen. Samu Lange. Uteqqillugu Aqqamut. Aqqap kiumukanneq Janimut. Janip qeqqanoraluaraa SAK-miut siulliuffigalugu tiguaat. Siumukanneq aamma iluatsinngitsoorlugu Kussaap Lars Nielsen tigoriarlugu talerpiata tungaanut Kuka Lars Jeremiassen. Kiumukanneq KP-mut. Kuka Lars. Indkast Kussammut. Kuka Lars. Karl Peter Street. Qeqqata tungaanut siumukanneq. Kuka Lars. Qeqqanooriaraluarpaa, målmandili toraanginnarlugu. Alfred Lyberth, SAK målmandia. Siumut, saamiata tungaatigut. Kussaalli unitsippaa Ittukusuk Isaksen, siumut iliminut tunisaqarpoq. Indkast. Kussammut. Aqqa Samuelsen. Siumut. Arsarli anisimmagu. Amos Rosbachip SAK indkastissooq. Saamiata tungaatigut. Siumut. Iliminut. Kiumukanneq SAK utertippaa. Qeqqata tungaanut. Tunniuteqaraluakkani iluatsinngilaa Kuka Lars. Aamma iluatsinnagu SAK tiguaa. Siumut. Kussaal siulliuffigaa. Frispark SAK-mut. SAK siumut. Isimmitsilerpoq. Saamiata tungaanut. Kiumukanneq. SAK siumut tigumivaat. Saamiata tungaatigut. Tunisassarsiorpoq iliminik. Kussaal tiguaa Aqqalu Zeeb. Siumut aqeriakkani iluatsinngitsoorpaa. Kussaap tigoqqippaa. Aqqa Samuelsen. Indkast Kussammut. Aqqa Samuelsen ilummilorujullugu. Samu Langep siulliuffinngitsoorpaa SAK-miut tiguaat. Erni Johansen. Ilaminit tunisaqanngitsoorpoq. Indkast Kussammut. Aqqa Samuelsen ilummut naloriussissaaq. Tassa arsarneq sukkatsipilorujussinnaarluni massakkut arriilliallaqqinneq malunnarpoq nalunanngitsumik anersaajallattoqarnialerpoq. Taamaalilluni aamma arsarneq eqqissivimmiguni aqukkuminarnerusut immaqa isikkoqalersinnaasniassagami. Massakkullu SAK saassussigaluarput Ittukusuk Isaksenip tigullugu iliminut Aqqa Samuelsen talerpiata tungaatigut qeqqata tungaanut Saamu Lange. Saamu tunisassarsiorpoq siumukanneq iluatsinngitsumilli SAK-miut tiguaat. Qeqqata tungaanut talerpiata tungaanut qeqqanut. Amos Rosbachip arsaarpaa. Kuka Lars kiumukanneq Saamu Lange. Arsaartipporli SAK-miunik. Saamiata tungaatigut. Aqqa siulliuffigalugu. Aapilinnguaq Sandgrenimut, Aapilinnguaq periarfissarsiorpoq talerpiata tungaatigut. Qeqqata tungaanut. Iluatsinngitsumilli SAK-miut tiguaat. Kiumukanneq. Saamiata tungaanut. Indkast Kussammut. Amos Rosbach Kussak. Kiumukanneq. Saamu Lange. Saamulli. Tortoorsimagamiuk. Tortooramiuk. Frispark SAK-mut. Tassa ajunngilluivittumik Kussaap saassussisarnini ingerlakkaluarpaa isumatigoorniaqattaarluni isuaninngaanniit ilummoorineq. Taanna saassussinermut ulorianarnerpaanut ilaasartoq nalunngippasippaat. Massakkut frisparkilerput SAK. Siumukanneq. Qeqqata tungaanut. Kussaalli Aqqalusiip. Tiguaa. Kiumu Saamu. Saamu misiliigaluarpoq. Iluatsippallaarnagu, målmandip ajornartorsiuatigivallaarnagu, ilaminut, talerpiata tungaanut. Qeqqata tungaanut. Aamma iluatsippallaanngitsumik Jan Jensen. Saamumut. Saamu tunisassarsiorpoq kiumukanneq Carl Peter Street. Kingumut Ittukusuk Isaksen. Ittukusuk tunisassarsiorpoq qeqqanut Saamu Lange. Saamu Langep saamiata tungaanut Kuka Lars Jeremiassen. Kuka Lars ingerlatilaariarlugu siumut. Aamma sakkortunaalaarlugu. Sakkortunaalaarlugu. Ajunngilluinnartumik isumaqartillugu saassussigaluarput. SAK-miut talerpiata tungaatigut. Siumukanneq. Lars Nielsen. Siumukanneq Jan Nielsen. Kuka Lars. Uterteriaraluarpaa qeqqanut toqqiinnarlugu. SAK-miut tiguaat qeqqanut. Otto Stach. Avammut. Tunniunnerlulluguli Aqqa Samuelsen. Aapilinnguaq Sandgren. Aapilinnguup. Suli Kussammi Aapilinnguaq malunnartumik sukkasuukasiugami. Aqqalusiip. Aamma suli. Taamaalilluni Kussak hjørnertussanngorpoq. Saassusseriartarnera Kussaap malunnartumik ulorianartorujussuarmik ingerlanneqarsinnaarpasippoq aamma iluatsissinnaarpasippaat taamatut saassussaasertik. Aqqalusiip qeqqanoorunialerpoq. Qeqqanut piareersimapput. Qeqqanut kiumukanneq. Amos Rosbach iluatsippallaarnagu. SAK-miut tiguaat saamiata tungaatigut siumukanneq. SAK suli arsaq tigummivaa. Qeqqanooriarneq iluatsippallaarnagu målmandi Knud Petersenip. Ajornartorsiutiginerup arsaq tiguaa. Iliminik tunisassarsiorpoq. Talerpiata tungaanianut Aapilinnguup arsaq siulliuffinngitsoorpaa. SAK-miut siulliuffigigaluaraat Kussammut. Indkast. Aqqa Samuelsen. Siumut Amos Rosbach. SAK-miut tiguaat. Kiumukanneq. Kissaatinngoqqippaa Amos Rosbach. Aqqalu Zeeb, Amos Rosbach. Kuka Lars inortunaarlugu SAK-kormiut arsaq peerpaat hjørnespark Kussammut. Massakkut minutsit 15 siningaatsialaarlugit arsaanneq ingerlareerpoq sulilu målertoqanngillat. Massakkussaq teqeqquaninngaanniit ilummut isummitsisussaavoq. Aapilinnguaq Sandgreen isuaniit aqatsisartorivaat. Aapilinnguup arsaq inisseriarlugu. Qeqqanut. Qeqqata tungaanut, kingumukanneq. Amos Rosbach. Qeqqata tungaanut, Aqqalu Zeeb, Kuka Lars. Niaqquminik. Jan Jensen. SAK-kormiut siulliuffigalugu, siumut. Nammineqqinnaannguaq akunnattooqattaartik, målerianngitsooqattaaramik. SAK-p tigummivaa, taakkua atii ilikkarniaqqaartussaassavagut. Tassa SAK arsartui inuusuttuararput paaluppasittorujussuarmik akoqarput, aamma sungiusaasuat oqaloqatigitsiarnerat massakkut inuusuttuaqqat nutaamik qaqiartuartinnissaat soorluuna pimoorullugu SAK-p ingerlakkaa. Massakkumullu oqarsinnaagunarpugut. Tassalu Kussak! Uani unammersuarnermi 2015-imi Aqqalu Zeeb niaqquminik isertitsisoralugu. Kussak 1-0-imik siuartippaa, tassalu 2015 angutit inersimasut naggataarutaasumik unammersuarnerani isertitsisoq siulleq massakkut pivoq, tassalu Aqqalu Zeebi Kussaap anføreria. Torrallaavillugu Samu Langep inissilluavillugu Aqqalu Zeeb tunivaa, Aqqalu Zeebbillu inissilluavillugu målinut isertippaa niaqquminik. Massakkut sila eqqaassagaanni anersaalaannguarpoq Kujasimmik, taqavangajaannguaq SAK aallarteqqippoq. Talerpiata tungaatigut, qeqqata tungaanut, iliminik siumukanneq. Kussaap siulliuffigaa Aqqa Samuelsenip Aapilinnguaq Sandgreenimut, SAK tiguaa, saamiata tungaatigut. Frispark SAK-mut. Tassa aatsaannguaq eqqaatsialeraluarparput SAK inuusuttunnguanik, inuusukaanik ilaqangaatsiartoq sungiusaasuat oqaloqatiginerani aamma inuusuttut nutaat massakkut ineriartortinneqarnerat immaqalu kinguaariit tulliit massakkut suliarineqarnerit ingerlanneqalernikuupput, aamma ajorinnangassaanngitsumik SAK massakkut arsartutut oqaatigineqartariaqarpoq, tassa ATA unammersuarnermi peqataasinnaajunnaarmat taakkua qeqqani anguniunnermi nummer tre-unikuusutut angutsitaanikuugamik. Kussaap tiguaa, Kuka Lars, saamiata tungaatigut. Iliminik tunisassarsiorpoq. Kingumukanneq, Samu Lange. Samu ingerlallugu Kuka Larsimut, Kuka Lars qeqqata tungaanut Amos Rosbach, Amos iliminik siumut aqigaluarpaa, SAK-kormiullu tiguaat. Qeqqata tungaanut. Iluatsinngitsumillu Kussammut tunniuppaa, Kuka Lars Aqqalu Zeebimut sakkortunaarlugu, målmandip ajornartorsiutiginagu siumut miloriullugu iliminut. SAK qeqqata tungaanut kingumukanneq. René Frederiksen, avammukanneq. Aapilinnguullu siulliuffigalugu arsaq tiguaa. Hjørne, Kussammut. Aapilinnguaq Sandgreen. Isuaniit. Qeqqanoorissooq arlalissaa Kussak massakkumut hjørnernialerpoq. Qeqqanut. SAK. Lars Nielsen. Aamma qeqqanut. Aqqalu Zeeb. Nangiinnarlugu aamma qeqqanooriaraluarpaa. SAK. SAK. Isuanut Sika Larsen, fordel. Dommerip ingerlatiinnarpaa tamatunnguunakkulli. Frispark. Frispark. SAK-mut. Samu Lange. Soorluuna mianersoqqussummik. Aap, Samu Lange Kussammingaanniit mianersoqqussummik tunineqarpoq. Taamaalilluni SAK titarnerup avatingalaannguanut saamiata tungaannianiit frisparkertussanngorpoq. Otto Stach. Arsaq inisseriarlugu arsaatini sukalaariarlugit. Aqitsinialerpoq. Kussakkormiut tamarmik kinguaqqapput. Assersuisut eqquinnarlugit taamaalilluni SAK hjørnertussanngorpoq. Kevin Wistein. SAK-miit hjørnernialerpoq. Arsaq inissilluariarlugu qeqqanut iliminik tunisaqanngilaq, Ittukusuk Isaksen Kussammiit siulliuffigalugu siumut. SAK-kormiut tiguaat. SAK periarfissarsiorpoq. Saamiata tungaatigut. Ai, ai! Kinguarsimasut målmandilu paattooqatigiitsiarneratigut Kussammiuni. Imminnut kukkutigajalluinnaqqinnaarput SAK periarfissingaatsiarlugu. Målspark, Kussak, Knud Petersen. SAK periarfissarujuk annaavaa. Qularnanngitsumik qiimmaallaatigissagaluarpaat isertikkaluarunikku. Kunuup arsaq inisseriarlugu. Siumut qeqqata tungaanut tunisaqanngilaq SAK. Kiumukanneq. Kussaal siulliuffigalugu Aqqalu Zeeb. Talerpiata tungaanut Aapilinnguaq Sandgreen. Målmandi Kuka Lars. Arsaq inortulaarpaa. Ulorianarluinnartumik Kussak saassussigaluarpoq. Målspark SAK-mut. SAK siumut qeqqata tungaanut. Kussaalli tiguaa, Ittukusuk Isaksen, saamiata tungaanut Kuka Lars. SAK-miut arsaq tiguaat. Målspark. SAK. Una. Tassa arsaaffiup sinaani aamma kusanarluinnartumik travlitaarnikuugaluarpoq, kisianni taanna aallartinngitsoorneqarsimagunarpoq aamma. Immaqa målertai allaqqasussaanikuugaluarput, oqaatigissavarpulli tassa Kussak massakkut taaseraarluni siuaqqavoq, SAK suli målinngitsoq. Aqqalu Zeeb, målmand kisinngorullugu. Målilli uniulaarlugit. Arsaq anivoq. Una tunuatigitsinnittoq travli. Fire dommerip ussissornermiut eqqaavaa ajoquteqartoq. Aallartissinnaanngikkallarpaat SAK Kussaap siulliuffigalugu. Samu Lange, Amos Rosbach, saamiata tungaanut Kuka Lars, målmandilli Albert Lyberth siulliuffigalugu iliminut, talerpiata tungaanut. Ja. Laban Berthelsenip tunniunnerlukkaa Kussaat tigoqqippaa, Kuka Lars. Carl Peter Street, aamma saamiata tungaanniatsigut taanna arsalerillaqqinninni aamma taassuma saamiata tungaani ilisarnaataasa ilagivaat, ja. Indkast SAK Kussammut, SAK arsaq anisimmagu. Carl Peter Street ilummut miloriussissooq. Siumukanneq. Amos Rosbach. SAK siulliuffigalugu. Qeqqata tungaanut. Jan Jensen, arsaq siulliuffigalugu Amos Rosbachimut. SAK-ormiut siulliuffigaat. Jens Frederik Olsen. Tunniullugu. Ernep Johansen. Saamiata tungaanooriaraluarlugu Kussammik tiguneqarpoq. Frispark. Frispark Kussammut. Tunuaniit ajakkamiuk. Ittukusuk Isaksen. Ittukusuk siumukanneq. Qeqqata tungaanut. Aqqalu Zeeb. Tuneriaraluarpaa SAK-ormiut siulliuffigalugu. Saamiata tungaanut. Suli ingerlappaat. Saamu Lange. Amos tuneriaraluarpaa iluatsinngitsumik. Frispark SAK-mut. Saamu mianersulaartariaqassooq. Saamu mianersulaartariaqassooq. Attaannguaq mianersoqqussummik tunineqarnikuuvoq. Taannalu nalunngippasippaa aamma. Frispark SAK-mut. SAK piareersarpoq. Jens Frederik Olsen. Saamiata tungaanut. Hjørne. Hjørne, SAK-mut. Kussammi assersuisut arlaat attoqqillassimagamiuk. Hjørnertussanngorpoq SAK, saamiata tungaaniit. Kevin Wistein. Arsaq piareersinnaarlugu qeqqanut. Iluatsippallaanngitsumilli Ittukusuk Isaksen. Kussaap siumut. Siumut Aapilinnguaq Sandgreen. Sukkasuukasiugami siunerminiittut marluinnaasut aarimmas. Frispark Kussammut. Asserpasikkamiuk. Suu, Kussammut frispark. Ittukusuk Isaksen. Arsaq piareersarsinnaarlugu. Siumut. Tunisassarsioriarluni. Qeqqata ikannianut Amos Rosbach. Iluatsinngitsumilli. SAK siumut. Siumungaatsiaq. Lars Nielsen. Taava ikannianut Aqqa Samuelsen. Tunniunnerlulluguli. SAK. Kingumukanneq. René Frederiksen. Otto Stach. Jens Frederik Olsen. Talerpiata ikannianut putoqqutseriaraluarpaa sakkukinaalaarluguli. Aapilinnguaq. Amos Rosbach, Aqqa Samuelsen. Qeqqata tungaanut Jan Jensen. Jan Jensen. Kingumukanneq Lars Nielsen. Saamiata tungaanut Carl Peter Street. Carl Peter saamiata tungaatigut qeqqata tungaanut Amos Rosbach. Amos Rosbach tunisassarsiorpoq. Kuka Lars. Indkast Kussammut. Ilumut iloriussissoq Carl Peter Street. Siumukanneq Amos Rosbach. Saamiata ikannianut Kuka Lars tuneriaraluarpaa SAK-ormiut siulliuffigalugu Amos tigoqqippaa. SAK. Saamu. Saamiata tungaanut Kuka Lars utaqqivoq. Kusanarluinnaqqinnaartumik Saamup inissikkaluarpaa aasiit. Kuka Lars siuajaarpallaarsimagami. SAK-mi aqitsissooq Laban Bertelsen. Siumut, qeqqata tungaanut. Kussaalli målmandiata Frispark. Aamma tigooreeraa immaqa pisariaqanngitsumik. Apornertalerlugu tigoriarpaa taanna pisariaqarpallaarunanngikkaluarpoq. Ajoraluartumik målmandi Knud Petersen, Kusaaq målmandia. Ajorsimannginnami nikuippoq Knud Petersen aamma siusinnerusukkut Kussammi pissartanngoqataanikuuvoq immaqalu målmandittut aamma ukiorpannguani uninngasinnarluni massakkut. Målmandiusoq takusinnaavarput. Tassa klubbit aamma oqaluttuassartaa Assigiinngitsunik qivialaartarlugit nuannequtaasarmat uani Kusaaq arsartuini takusinnaasatsinni aamma isertussamaatinik ilaavoq ukiut 20 matuma siorna Kusaaq pissartanngoqqaarnerani 95-imi aamma suli akuusoq. Tamakkua nuannerluinnaqqinnaarput piginnaasanik. Aapilinnguaq kimukanneq. Målmandilli ajornartorsiutiginaavoq. Siumut. Qeqqata tungaani, talerpiata tungaanut. SAK-tit frispark. SAK-mut. Massakkullu tassa minutsit 30 sinnilaarlugit unammineq ingerlareerpoq. Frispark SAK-mut. Nummer 8, Laban Berthelsen, aningaatsiarpasippoq. Kukalaarsup takunngitsuutallallugu qaninaartoorlugu taama piniarnagu annersittoorpaa. SAK-miut kissassertoqalerput. Niuni annersingaatsiarunaramiuk. Neriussuuvoq ajornerusumik pisoqassanngitsoq. Aatsaammi unammersuarneq aallartimmat. Sorleq iserniarnerpa marluk kissasseramik paasinarsissooq. Kisianni anniangaatsiarpasikkami. Neriuppugut ajoquserujussuarsimassanngitsoq. Kisianni anniarpasittorujussuugami soorluuna ingerlaqqissinnaanera qularnartoq isikkuatigut. Singernerminik annequnarami. Soorlu dommeri akiutaasinnaasunik ussersoraluartoq tassa ajoraluartumik aningaatsiarsimarpasippoq. Laban Berthelsen. Akiutinik piareersimasoqannginnera uggornarpoq. Tassa singernermigut aningaatsiarpasikkami. Uani unamminerup sinnerani peqataaqissinnaanngitsutut malunnarpoq. Uggornarpoq. Talerpiata tungaani SAK-mi iluaqutaaruttorluni kinguarsimasuni. Piffissaq ingerlavoq. Massakkumullu nalunaaqutarput uagut malillugu minutsit 35 missaa ingerlareerput. Taava 36 minutsit uani aallakaatitsivik nalunaaquttap malillugu 36 minutsit ingerlareerpoq. Tassa uani aaqqissuisut tungaaninngaanniit immaqa akiutinik piareersimasuuteqannginneq. Uggornartumik piunnginnami. Neriussuugut unamminerit tulliini piareersimasuutitaqalerumaartut akiutinik. Tassa pingaaruteqarluinnarami aamma arlaatigut ajoqusertoqalaartarmat. Taama perusunnanngitsigaluni. Kisianni tassa piniarnagu takunngitsoorlugu Kukalaarsup qaninaarlugu singerneratigut annersittoorpaa. Massakkullu annikkiartorpaat. Tassa uggornarpoq SAK-miuni kinguarsimasuni talerpiata tungaanut Laban Berthelsen arsarluaruttorluni. Massakkullu Laban Berthelsen paarlallugu isertussanngorpoq Nuka Karl Hansen. Aamma inuusukaannguaq. 20-innarnik ukiulik. Arsarneq aallarteqqippoq. SAK tigummivaa. Ernip kingumukanneq. Kussaalli Amos Rosbachip siulliuffigalugu. Aqqalu Zeeb. Amos Rosbach. Saamiata tungaanut Kuka Lars. Kuka Larsili utaqqivoq. Linjedommer Josva Poulsen. Tassa ajunngilluinnavittumik saassussigaluarpoq aamma utaqqisimanngippat sakkortunaalaartoq kisianni saassussisarnerat isumaqarpunga ajunngilluinnaqqinnaamik ingerlanneqartoq. Mål, aqatsissapput SAK utaqqinikuummat Kussakkormioq Erni Johansen. Kuka Lars sukkasuukasiugami periarfissaqarluartaraluarpoq siuariartoortarnini taanna aaqqissinnaagunarpoq. Massakkut Kussak 45. Ilummut miloriussissoq Karl Peter Street, Samu Lange, Karl Petermut utertillugu, Karl Peter saamiata tungaatigut, qeqqata tungaanut, Aqqalu Zeeb, Samu Lange, Amos Rosbach, SAK-kormiut siulliuffigalugu, siumut, qeqqata tungaanut, Ittukusuk Isaksen, avammut, indkast SAK-mut. Ittukusuk Isaksen aamma sukkaattuunnginnami. SAK. Qanersuup Olsen indkasterpoq. Kussammiut tiguaat, SAK tigoqqippaa. Amosip, SAK. Frispark. SAK-mut. Ortu Stach piareersarpoq kingumut frispark isimmissallugu. Ortu Stachip sakkortuukasiummat titarneq avatinnguaninngaanniit aqitsisartorigaat malunnarpoq. Ortup arsaq inersilluariarlugu. Siumut målip tungaanut. Assersuisut eqquinnarlugit Karl Peter. SAK-kormiut siulliuffiginiaramikku SAK-kormiut siulliullugu tiguaat. Kevin Wittstein. Tigummivaa. Qeqqatukinkannianut Ortu Lund. Uangaana Ortu Stachimik taasaqattaariga Ortu Lund. Ukua allassimasut aamma. Aqqalu Zeeb. Ingerlarusaarluni siumut. Apilinnguaq. Apilinnguup Amos Rosbach. Amosip Apilinnguamut. Apilinnguaq inortulaarlugu SAK-kormiut siulliuffigaat. Siumukanneq. Talerpiata tungaanut. Kevin Wittstein. Kevinip kingumukanneq iluatsinngitsoorpaa Kuka Larsip siulliuffigalugu Aqqalu Zeeb. Aqqalu Zeeb iliminik tunisassarsiorpoq. Qeqqata tungaanut Jan Jensen. Janilli iluatsippallaarnagu. Frispark. Jan Nielsen. Allagartamik sungaartumik nittaavigineqarpoq. Uku SAK-kormiortut ateeriit Ortu Lundikkut Ortu Stachilu normu 1-imut paarlaattaqattaarakku taanna utoqqatsissutigaara aaqqissuakka. Erni Johansen, SAK-mi piareersarpoq. Siumut iliminik tunisassarsioriarluni saamimminik qeqqata tungaanut Ittukusut siulliuffigalugu Kuka Lars Jeremiassen, Kuka Larsip siumut saamiata tungaatigut arsaq anivoq, Aqqalu Zeeb tuneriaraluarpaa. SAK ilummut miloriussissooq. Nuka Karl Hansen. Nuka Karl Hansen. Qeqqata tungaanut. Otto Lund, kingumukanneq. Otto Stach. Siumut, peeriaraluaraa. Aqqalu Zeeb toqqiinnarlugu. Aqqalu Zeebip inissillualaaraluarlugu målmandilli ajornartorsiutigineq Albertip iliminut. Qeqqata tungaanut. Erni Johansen, saamiata tungaatigut. Siumut, qeqqanoraluarpaa, målmandilli Knud Petersen ajornartorsiutigineq arsaq. Arsaq ingerlaterusaarpaa. Iliminik tunisassarsiorpoq. Arsaq ingerlaterusaarlugu. Tassa nalunaarutarput malillugu una minut 43. Unammineq ingerlareerpoq kisianni uninngasoqalaarnikuummat qularnanngilaq ilimanarluinnarpoq. Sivittuisoqalaarsimanissaa. Knud sivitsorsaari. Aap, tigusinnaarlugu. Iliminik tunisassarsiorpoq. Siumut qeqqata tungaanut, saamiata tungaanut. SAK-ormiullu siulliuffigaat. Erni Johansen. Erni siumut, talerpiata tungaatigut. Kevin Wistein, talerpiata tungaatigut. SAK saassussivoq. Kisianni Karl Peter Streetimik sioqqunneqarpoq. SAK tiguaa Erni Johansen. Iliminik tunisassarsioraluarluni Amos Rosbachip siulliuffigalugu Jan Jensenimut. Jan Jensen qeqqata tungaaniit aqinnerlullugu SAK kinguarsimasuisa siulliuffigalugu Janimut uteqqippoq. Janip qeqqata tungaanut Saamumut. Saamu talerpiata kannianut ilinnut tuneriaraluarpaa SAK-ormiullu siulliuffigalugu. Saamup tigoqqippaa. Jan Jensen. Qeqqata tungaanut Amos Rosbach. Amosip kingumukanneq Lars Nielsen. Larsip siumukanneq tunisassarsiorpoq. Jan Jensen. Janip Saamumut. Saamup saamiata tungaanut Karl Peter Street. Karl Peter tunisassarsioriarluni. Qeqqata tungaanut Amos Rosbach tuneriaraluarpaa. SAK-ormiullu siulliuffigalugu. Siumut iluatsinngitsumik Lars Nielsen. Siumukanneq. SAK-ormiut siulliuffigalugu kinguarsimasuisa. Erni Johansenilli arsaq anisippaa Kussammut indkast. Tassa atii nalulaaratsigit ilikkariartussuagummi. Ilaatigut arsarneq sukkanermik. Kussaap Aqqa Samuelsenitaata ilummut siumukanneq indkast. Amos Rosbach Aapilinnguamut, Aapilinnguaq Aqqalu Zeeb, Aqqalu Zeebilli iluatsinngikkaa SAK-ormiut. Qeqqata tungaanut. Kevin Wittstein. Samuel Karl Peter Street. Siulliuffigalugu Karl Peterimut, Karl Peter misilikkaluarpaa angusiakkaamik målmandilli ajornartorsiutiginagu. Massakkut. Siumut. Massakkut unammineq minut immikkoortuat siulleq minut 45 ingerlareerput, dommeri ilassutaa kisimi massakkut apeqqutaaginnalerpoq. Indkast Kussammut. Massakkut arsartut malunnarput eqqissiartuaartut aallarteqqaarnerminninngaanniit aallarteqqaaramik. Tamaviaarnerup pianik aammalu pissangalaarnerup pianik aallartinniasaaraluarsinnaarlutik arsarnerat kusatsikkiartorpoq. Holdit tamarmik SAK aammalu Kussak 45. Aqqa Samuelsen siumukanneq. Amos Rosbach. Aapilinnguamut arsarli anivoq. Indkast SAK-mut. Aapilinnguup isuatsigut aallariartarnera sukkasuukkasiugami. Ulorianartorujussuusarpoq. SAK. Jan Jensen. Inortuamiuk SAK. Takkajaamik ingerlagaluarpoq Tika Larsen SAK-meersoq. Indkast SAK-mut. Tika Larsen. Isuanut. Kevin Wittstein. Aamma inortorlugu. Lars Nielsen siulliuffigivaa. Indkast SAK-mut. Nuka Karl Henson, naamik, Erni Johansen, ilummut miloriussissooq. Talerpiata tungaaniit. Qeqqata tungaanut, Jan Jensenillu siulliuffigalugu Ittukusuk Isaksenimut, Ittukusulli SAK-miut arsaartippoq. Erni Johansen. Amos Rosbach sioqqutsi timina atoriallaqqittuugamiuk Amos Rosbachip. Indkast Kussammut. Karl Peter Street. Siumukanneq. Taamaalilluni immikkoortoq unamminermi siulleq naammassivoq. Tassalu Kussak nammineq angerlarsimaffimmini aaqqissuisut arsaattoq taaseriarluni siuaqqavoq. Massakkut KNR-imut nuallattussaagunarpugut muminnermi. Unammineq aallarteqqileriarpat uteqqikkumaarpugut. Så. Yes, en, to, tre, fire. Qilannguaraatsi. En, to, tre, fire. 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 Yes. Ajornaqaaq qatittunermut. Yes. Sutaanikujoqarpoq tigusivisi? Imillu pajussuassi? Imaattoq. Startup-illit unammisussat. Tulli maa arlaata kopeersissutipallar. Aap, Qajannguaq arsaattarfianut uteqqippugut. Kussak, aamma SAK. Unamminerit immikkoortuat aappaa aallartippoq. SAK-miut tigummivaat. Saamiata tungaatigut. Iluatsinngitsumilli Amos Rosbach Kussaap. Kuka Lars. Amos Rosbach. Amos Rosbach. Misilikkaluarpaa målmandillu ajornartorsiutiginagu arsaq tigoriarlugu saamiata tungaanut. SAK arsaq ingerlappaa. Tunisassarsiorpoq. Qeqqata tungaanut. Kussaalli siulliuffigaa Amos Rosbach. Frispark. Kussammut. Tassa taanna dommerini atuuppoq tunuaninngaanniit arsamik tiguseriarneq singernerit aqqutalugiinnarlugit. Mianersoqquneqarnermik kinguneqartalernikuugami qangali. Ortulun. Sungaartumik nittaavigineqarpoq. Kussak frisparkissooq Ittukusuk Isaksen piareersarpoq. Ilani qineriarlugit. Ittukusuk Isaksen. Qeqqata tungaanut. Saamup Amos Rosbachimut. Amosip tunisassarsioraluarsinnaarluni. Kussaalli suli tigummivaa Jan Jensen kingumukanneq. Ittukusuk Isaksen. Aqqa Samuelsen. Talerpiata tungaatigut qeqqata tungaanut. Sakkortunaarluguli målmandip ajornartorsiutiginagu tiguaa. Albert Lyberth. Siumut. Saamiata tungaanut. Kussammiut siulliuffigaa. SAK tigoqqippaa Erni Johansen. Saamiata tungaanut. Indkast, SAK. SAK-miut tigummivaat kingumukanneq. Talerpiata tungaanut. SAK talerpiata tungaani siumukanneq. Ortulun. Talerpiata tungaanut. SAK-miut suli periarfissarsiorput. Qeqqata tungaanut. Kussammiulli tiguaat Amos Rosbach. Siumukanneq Aqqalu Zeeb. Siulliuffigaa Jan Jensen. Jan Jensen nanginnavillugu isertitseriaraluarpoq. Aallartinnermi SAK soorluuna annerulaartumik tigumminnittoq eqqissimanerujussuulluni. Taanna tupinnartuliagunanngilaq massakkut halvlegip aallartinnerani kinguaqqanertik soorunami akiorniartussaagamikku saassussiniarneq ingerlanniartussaavaat. Uanilu immaqa Kussak siuaqqanini paariniarniarusukkuniuk eqqissimanerulluni arsarniartussaassooq. Suli taamatuinnaq ingerlaannarsinnaanissartik isumaqatigiissutigisimanngikkunikku. Samu Langep iluatsippallaarnagu. Målip eqqannguatigut arsaq anivoq. SAK, målspark, Erni Johansen piareersarpoq. Iliminik tunisassarsioriarluni. Siumut qeqqata tungaanut iluatsippallaarnagu Kussammiit Amos Rosbach. Siulliuffigalugu saamiata tungaanut Karl Peter Street. Ingerlateqqillugu Kuka Lars, uterteqqillugu Karl Peter, Kuka Lars. Siumukanneq Aqqalu Zeeb. Karl Peter, Aqqalu Zeeb. SAK-miulli Erni Johansenip siulliuffigalugu. Siumut. Arsaq anivoq, indkast Kussammut. Tassa kusanarluinnaqqinnaartumik siullermeerakkallugu Kussak attaannguaq saassussileraluarpoq. Karl Peter ilummut siumukanneq. Kuka Lars, SAK-miulli siulliuffigalugu. Amusi anitillakkaluarpoq. Isikkamigut isimmitsittoorami. Arsaq siulliuffiginiarlugu. Amusi nikuippoq. Amusi ninngusuukasiugami maaliallaanneraasi qaangissavaa. SAK indkast siumut. Kussammiut Lars Nielsenip anisillugu. SAK ilummut miloriusseqqissooq. Qeqqata tungaanut. Arsaq pilannguppaat. Frispark SAK-mut. Arsaq piareersarsinnaarlugu. Erni Johansen. Tamatumuunakkut qatinialerpoq. Kussakkut tamarluinnangajammik kinguarsimapput. Ernip iluatsippallaarnagu Jensenip siumut. Aqqalu Zeeb. Aqqalu Zeeb siulliuffigalugu. Iliminillu tunisaqarani SAK siumut. Arsaq animmat indkast Kussammut. Karl Peter Street. Siumukanneq. Tunisaqaratilli. Kussaap tigoqqippaa Amos Rosbach. Tunisassarsiorpoq Aqqalu Zeeb. Amos Rosbach. Kuka Lars. Samu Lange. Karl Peter Street. Samu Langemut utertillugu. Samu siumut tuniseriaraluarpoq iluatsinnagu. Erni Johansen. Iliminut siumukanneq sakkortunaarlugulu. SAK-p tigoqqippaa. Talerpiata tungaatigut. Kuka Lars siulliuffigalugu Kussaap tiguaa Karl Peter Street. Lars Nielsen, Jan Jensen, eqqissilluni iliminut tunisassarsiorpoq. Kiumukanneq talerpiata tungaanut Ittukusuk Isaksen, Ittukusuup salloqittariarlugu, talerpiata tungaatigut Aqqa Samuelsen, Aqqap siumukanneq Amos Rosbach, Amusip suli tigummivaa, Aqqalu Zeeb, SAK-miut siulliuffigaat, målspark SAK-mut. Arsaq piareersariarlugu. René Frederiksen. Siumut isummitsissaaq. Qeqqata tungaanut. Ittukusuup siulliuffigalugu niaqquminik Aapilinnguaq Sandgreen. Aapilinnguup qeqqata tungaanut. Amos Rosbach. Amusilli ilinnut tuneriaraluarlugu Kussaap tigoqqippaa Amos Rosbach. SAK siumut qeqqata tungaanut. Iluatsinnaguli talerpiata tungaanut tuneriaraluakkani arsaq aqinerlullugu. Aapilinnguaq. Jan. Aqqa. Aqqalu Zeeb. SAK tiguaat. Tunisassarsiorluni frispark. SAK-mut. Indkast, frispark. SAK. Laban Berthelsen. Illuunga atii paarlaattorpakka. Tassa ajuusaarutigilaarparput SAK arsartuisa atii. Taakkua kukkulaartaratsigit. Talerpiata tungaatigut Apilinnguaq Sandgreen sukkasuukasiugami angumerivaa. Isuatigut saassussipput ulorianarnerpaamik tassa. Aamma qeqqanoorlugulumi. Ai. Målilli uniulaarlugit aamma niaqummeriaramiuk angumeringittooramiuk Kuka Lars Jensen. Taamaalilluni SAK målinik aqitsissooq René Frederiksen. Arlaatigut attoqqillatsissimarpasigunarami Kussamminngaanneersoq. Apilinnguaq Sandgreen. Renip ilini qineriarlugit tunisassarsiorpoq. Siumut qeqqata tungaanut. Ittukusut siulliuffigalugu Aqqalu Zeeb tuneriaraluarpaa. Kussaat tigoqqippaa Apilinnguaq. Saamu Lange. Saamu. Frispark Kussammut. Ittukusuk piareersarpoq. Siumut. Simmitsissalluni. Ittukusuk Isaksen, siumungaatsiaq. Karl Peter Street, qeqqanut. Linjedommeri nappaaqqavoq. Linjedommeri nappaasimavoq. Karl Peter Street utaqqivoq. René Frederiksen, SAK-miit. Arsaq inisseriarlugu. Siumut. Simminnialerpaa. Talerpiata tungaatigut. Kussammiulli Karl Peter Streetip siulliuffigalugu arsaq anisippaa, indkast SAK-mut. Indkast Kussammut. Karl Peter Street. Siumukanneq. Amos Rosbach. Amos ingerlateriarlugu qeqqata tungaanut. Saamu Lange. Saamulli annaallugu. Aqqa Samuelsen, Apilinnguaq Sandgreen, siulliuffigitipporli SAK-miunik, tigoqqippaa, Apilinnguup arsaq anivoq, indkast Kussammut. Indkast Kussammut, attaannguaq immaqa siullermeeriarsimaguniuk saassussinermi iluatseriarsinnaasimassagaluarpaat. Aqqap qeqqata tungaanut. Arsaq pilersinngunneqarpoq. SAK-miut siulliuffigaat. Jens Frederik Olsen. Jens Frederiup. Arsaq anivoq. Indkast Kussak. Saamu. Amos. SAK-miut tiguaat, Kussaat tigoqqippaa, qeqqata tungaanut, SAK-miut tiguaat. Otto Lund. Siumut, iluatsinnaguli. Kuka Lars Jensen. Kussaat tiguaa, Karl Peter Street. Kuka Lars Jeremiassenimut. Uterteqqillugu KP-mut. Arsaq anivoq. Karl Peter, Kuka Larsimut, Kuka Lars, saamiata tungaatigut. Ilimiilli tunisassaqanngilaq, SAK-miut tiguaat. Siumut inisseriaraluagaat kissaatigoqqippaa Amos Rosbach. Aqqalu Zeeb siulliuffigatipporli SAK-miunik. Ittukusuk kissaatigoqqippaa. Ittukusuk Isaksen qeqqata tungaatigut Aqqalu Zeeb. SAK-miut siulliupput. SAK. Tunisassaaruppoq filiminik. Saaffiup qeqqata tungaani. Saamiata tungaanut arsarli inissinngitsoorlugu. Frispark. Kussammut Aqqalu Zeeb kajortumik nittaavigineqarpoq. SAK-mut frispark. Erni Johansen, arsaq piareersarsinnaarlugu. Ilini qinersinnaarlugit siumut. Qeqqata tungaanut. Siumungaatsiaq målmandillu Knud Petersen ajornartorsiutiginagu tigusinnarput ingerlaannaq siumut Kukalars Jeremiassenimut. Aamma SAK tigoqqippaa. Isuanut Jens Frederik Olsen. Indkast SAK-mut. Tassa immikkoortup aappaani minutsit 15-ipajaat massakkut ingerlareertut immaqa Kaapa ulorianavissumik suli massakkut pisoqannginnguatsiarput ilaa. Tassa taamaappoq. Periarfissarpassuit annaasaqattaarpaat. Uani malunnarpoq Kussakkut eqqissisimavallaanngitsut. Eqqissiallakkaluarunik tuniorarnertik aaqqissinnaagaluarpaat. Uani SAK-miut malunnarpoq eqqissisimanerusut. Arsarnerup maanga killinnerani. SAK. Tassa siuffigalugu. Tassa taannarpiaavoq siuaqqanermi aamma suli erinittannaveersaarluni suli iluatsissinnaanissaa qularutiginagu ingerlasinnaaneq ilumoorpoq uani siuaraangamik soorluuna periarfissatik ilaatigut atorluanngitsoorlugit annaasoortara arsaq. Kisianni tassa aamma arsaanni taamaappoq siuaqqalluni siuaqqaneq soorunami pigiinnarusullugu arlaatigut oqaloqatigiissimanermik tunngavilimmik immaqa arsarneq allannguallatsinneqarsinnaasarami aamma tassannga peqquteqarsimasinnaavoq. Kisianni tassa suli minutsit 30 issarluinnaqqinnaat ingerlasussaapput sulilu unammineq naammassineq massakkumut tassa unammersuarnermut uani unammersuarnerit ammarlugit ukua unamminerivaat tassalu unamminerit ullumikkut aamma suli pingasut ingerlanneqartussaapput taakkulu aamma aallakaatinneqartussaat tamarmik. TV-kkut raatiukkullu. Immaqa raatiumi, raatiuaviisernerit taakkua taamaallaat akunnerisartussaannguatsiarpaat. Massakkut SAK tigummivaat. Renip talerpiata tungaanut Ortumut. Ortu Stachimut. Talerpiata tungaanut SAK indkast. Kevin Wittstein indkastilerpoq SAK-miit, naamik, tunniuppaa Nuka Karl Hansenimut. Tassa arsarnerit ullut tamaasa sakkortuumik ingerlanneqartussaassapput aasiit aamma taanna Kalaallit Nunatsinni unammersuartarnerni taanna nalinginnaasuuvoq. Taamaammat nukittusaqaat inuusuttorsuit ullut tulleriiaannginnavik taamannaannavik unammisaramik naak immaqa inuutissarsiutiginagu ingerlattuugaluarlugu sunngiffimminni taamaallaat ingerlattuugaluarlugu taamaammat aamma anniuittaqaat ilaanni sakkortuumik arsaannik ingerlasinnaasarami. SAK frisparkerpoq. Kussaalli siulliuffigaa Aapilinnguaq Sandgreen, Aqqa Samuelsenilli arsartoortoorpaa. Anisillugu. Indkast SAK-mut. Erni Johansen ilummut siumukanneq. Kussaalli siulliuffigaat. Aamus, Saamu, Aapilinnguaq. Ingerlallugu. Qeqqata Aqqalu Zeeb. Kiimukanneq. Tunuaniit tuuallallugu niaqummeriagaa. takkutippaa. SAK siulliuffigalugu. Kussaallu tiguaa Kuka Lars Jeremiassen. Marluk salloqittarisinnaarlugit. Arsaartikkaluarlutik Amos Rosbachip Samuel Arnimik. Målit saneqqutiallalaarlugit kisianni linjemorteri nappaasimavoq, utaqqisimavarput tassa. Linjedommer. Ulorianaqqinnaamik saassussigaluarput. Immaqa halvleg aappaani massakkut saassussinerit ulorianarnersaannguatsiarpaat. Tassa taamaalinermi uummaarissiallanneq malunnanngitsoorunnaarnngilaraasiit. Renip SAK-kormiut siumut. Kuka Larsillu siulliuffigalugu Aqqalu Zeeb SAK-kormiut tiguaat. Kussaap SAK-kormiut tigumivaat. Saamiata tungaanut. Aqqa Samuelsenillu arsaarpaa, Amos Rosbach, Aapilinnguaq, kingumukanneq, Jani Jensen. Janilli arsaq iluatsinngitsoorlugu, Kussaallu siulliuffigalugu Ittukusuup siumut, SAK-korlu tiguaat, Aapilinnguaq sukkasuukasiugami. Sioqquppaajaasiit, ulorianarluinnartumik. Måleriaatiginnaraluarpaa, ajunngilaq tassa. Takusinnaagamiuk periarfissaqarluni. Ajunngilluinnartumik måleriarpasikkaluarpoq. SAK målspark. Tassa attaannguaq ulorianartumik saassussinertik kingumut imminut uppeqqilertutut malunnartumik kinguneqarpoq saassussillattaarneq soorluuna pileriartoqqinnialertoq. SAK-p arsaq siulliuffigalugu talerpiata tungaatigut. Tika Larsen, SAK-miit, suli tigummivoq qeqqanut. Qeqqanut. Arsaq pilernguppaat, Jani Jensen. Siumukanneq saamiata tungaatigut, Kuka Lars Jeremiassen. Kuka Larsip qaangersinnaarlugu, qeqqata tungaanut tunniuteqaraluarpoq Amusimut, kisiannili siumungaatsiaq Samu Langip, Samu Langip. Aapilinnguaq. Periarfissaq, Aapilinnguaq aallariarsimasuuguni, soorluuna ajornartorsiutigivallaassanngikkaluarpoq, massakkut suli Aapilinnguup tigummivaa. Målmandi, SAK målmandiata takoreernikuugamiummi Aapilinnguaq qanoq sukkatigisoq siuangaatsiarluni arsaq peerpaa siulliulluni. Indkast Kussammut. Takusinnaavagut SAK-kormiut paarlaaniartut ungasinngitsumi. Tassalu isissamaartutut naajukkua takusinnaasatsinni. Massakkut suli saassussivoq, aamma. SAK siulliuffigalugu siumut peerpaa. Tika Larsen. Tika tunisassarsiorpoq iliminik. Kingumukanneq. Målmandimut. SAK-kormiut una nummer 10, Kevin Wittstein arlaannik annersimagunarami. Dommeri nilliaffigisaqattaarpasikkaluarpaat. Linjedommeri nappaaqqavoq Daniel Jakobsen. Dommerip ornippaa, linjedommer. Tassa SAK-kormiut marlunnik paarlaasussaapput ungasinngitsumi. Isertussaassappullu nummer 11, aamma nummer 12, Nuka Johansen, Minik Hansenilu, taakkua piareeqqasut takusinnaavagut, Otto Lund, kiisalu Naamik, taakkuusimannginnguatsiarput paarlatsinniartut. Aajuna nummer 15, Qanersu E. Olsen. Naa. Uani ajoqusertoq takunngitsooratsigu qanorpiaq pisimanerpoq. Singernerminik ajoqusersimannguatsiarunarami. Kevin Wittstein. Paarlatsipporlu. Nummer 11, Nuka Johansen. Aqqalusiippi. Aappaluttulerneqarpoq. Tassalu Kussak. Uggornartorujussuarmik pisoqarpoq uanngaanniit oqaluttarfitta tungaaninngaanniit qanoq pisoqarnersoq uagut takunngitsooratsigu, naluara assiliissummi ersittoqassanersoq. Tassalu massakkut Aqqalu Zeeb Kussaap anføreria aappaluttulertilluni anivoq. Pissanganassaaq Kussak quliinnaallutik minutsit kingulliit. Minut 22. SAK-mut akiuunnissaat. Tassa massakkut malunnartumik SAK eqqissisimanerulluni arsarami. Tuujupilugatik. Imaassinnaavoq taanna iluaqutigeriataarsinnaagaat. Pisoqartuaannarpoq isikkamik arsaannermi. Tassa pissanganarluinnarpoq Kussakkut quliinnaallutik. Unamminerup sinnera. Arsaattussanngorput. Indkast. Karl Peter timersortartorpalaartumik SAK-miunut. Arsaq anisippaa, målspark SAK-mut. Tassa maanngaanniit qanoq pisoqarnersoq takunnginnatsigu, kisianni Line Wortherip takunnissimagami nappaasimaartoq dommeri ornikkamiuk, taassuma kingunerivaa Aqqalu Zeeb toqqaannavittumik aappaluttumik tunineqarnera. René Frederiksen, siumukanneq qeqqata tungaanut, Kussammiut siulliuffigalugu. Saamu. Saamulli iluatsippallaarnagu, Kussaap tigoqqippaa, Jan Jensen. Talerpiata tungaanut Amos Rosbach. Janimut, Jani Aapilinnguamut. Aapilinnguaq, talerpiata tungaanut qeqqanut. Sakkukinaarluguni Aqqa Samuelsen. Inissillualaavikkaluarpaa. Aamma ulorianarluinnartinnaartumik. Joone, Kussammut. Aasassigaluarpoq. Soorluuna anisitaasoqarnertik nikalluallaatiginagu Kussaap saassussisarnini ingerlatiinnaraa. Aapilinnguaq. Qanoorinialerpoq. Abel Sandgren, Aapilinnguaq Sandgren. Qeqqanut. Kiumukanneq Ittukusuk Isaksen. Kuka Lars. Ittukusuk Isaksen mikisunnguugaluarluni pissillaqqittukasiugami, taamaammat angusarpai, angutingaatsiarujussuit. SAK-p målmandiata siulliuffigisinnaarlugu siumut tunisaqarani Aqqa Samuelsen Kussammi. Ittukusuk. Saamiata tungaanut iluatsippallaarnagu SAK-mi Erni Johansen. SAK-miut tigummivaa suli. Qeqqata tungaanut. Amos Rosbach, Kussaap tiguaa. Talerpiata tungaanut, Aqqa Samuelsen. Aqqa ilimi kiumukanneq, Ittukusuk Isaksen. Saamiata tungaanut, Lars imaluunniit Karl Peter Street. KP. Qeqqata tungaanut Kuka Lars, iluatsippallaarnaguli, SAK anføreriata. Aamma ilimi tunisaqarani Lars Nielsen. KP-mut, KP Amusimut, Amusi Lars Nielsen tuneriaraluarpaa, arsarli anivoq. Tassalu nalunaaqutaq malillugu massakkut minutsit 18 arsarnerup naammassinissaanut amigaataapput. Aammalu Kussak massakkut quliinnanngornikuuvoq. Siuarsimasuat målertuallu Aqqalu Zeeb aappaluttumik toqqaannartumik tunineqarnikuugami. SAK kiumukanneq qeqqata tungaanut René Frederiksen tunisassarsiorluni saamiata tungaanut iliminut tunisassarsiorpoq SAK qeqqata tungaanut Erni Johansen. Erni siumut ajunngeqqinnaamik tunisigaluarpoq, målmandilli Knud Petersen ajornartorsiutigalugu arsaq tigoriarlugu. Iliminik tunisassarsioriarluni arsaq tammikattartilaariarlugu. Siumut qeqqata tungaanut qutsiakkut. Siumungaatsiaq. Kuka Lars. SAK-miut tiguaat. Talerpiata tungaatigut. Qeqqata tungaanut. Ernip saamiata tungaanut. Aqqa Samuelsenip Kussammiit siulliuffigigaluaraa, SAK-miut tiguaat. Saamiata tungaatigut. Siumukanneq. Arsaq suli ingerlavoq, saamiata tungaatigut tunisassarsiorpoq. Aqqa Samuelsen ajornartorsiutiginagu asserpaa, SAK tigoqqippaat. Eqqissillutik qeqqata tungaanut, kingumukanneq, Ortumut. Ortup talerpiata tungaanut. Nummer 9, Nuka Karl Hansson. Qeqqanukannianut, Erni Johansen. Aamma siumut. Kisianni Kussaap siulliulluni tiguaa. Saamup Aapilinnguamut. Aapilinnguaq Sandgreen. Aapilinnguaq sukkasuukasiugami. Kuka Lars periarfissarujussuarmik tunivaa. Periarfissarsilluinnaraluarpoq assertinnginnermini immaqa ingerlaqqiallariaqqissimagasuugaluaruni qaangersimasinnaagaluarpaa kisianni Kussak indkastissooq. SAK-kormiup asserluarlugu. Kuka Lars periarfissinngitsoorpaa, massakkut Kussak indkastissaaq. Tassa massakkut anorsaalaannguarpugut suli sakkortunngitsumik arsaannermut malunnaataanngitsumik. Saamup Aapilinnguamut. SAK-kormiut siulliuffigalugu. Saamup tiguaa. Samuel Lange. Aap, siulliutitsilliallakkami. Aamma frisparkertussanngorami asseramiuk aqeriaraa. Taamaammat titarnerup killerpiarpiaatininngaanniit talerpiata tunikannianiit frisparkertoqartussanngorpoq, taannalu aamma ulorianarsinnaavoq arsartut akornanni soorunami qanoq piareersarfigisimatigilera, taanna apeqqutaalaassaaq aamma. Tassalu minutsit massakkut nalunaaqutaq malillugu 15-it amigaatigaagut uanilu unamminermi maani aaqqissuisuusut Kussak ataaseqartik siuaqqapput, SAK suli målernikuunngitsoq. Erni Johansenip SAK-kormiussup Saamu Langep aqileraa siulliuffigisooramiuk asserlugu taamaattumik tunuaniit aqittoorpaa Saamup isiginnginnamiuk. Carl Peter Street. Uani aqitsisussanngorpoq. Aamma Carl Peter Street. Titarnerup avataatuinnguani. Aqitsillaqqittukasiugami. Uani iluatseqatarsinnaavaa. Saamiat aamimminik, målmandilli ajornartorsiutiginagu. Albrechtip siumut, saamiata tungaanut, iliminut, SAK. Tunisassarsioriarluni qeqqata tungaanut siumukanneq, saamiata tungaatigut, siumut. Lars Nielsenilli ajornartorsiutiginagu, arsaq peerpaa, indkast SAK-mut. Anersu I. Olsen ilummut miloriutsisussanngorpoq. Tunisassarsioriarluni. Kingumukanneq. Anersu I. Olsen suli tigumivaa ilaminut. Jens Frederik Olsen. Amos Rosbach. Saamu Lange. Siumukanneq. Aapilinnguaq. SAK-kormiut siulliuffigalugu. Tassami aamma sioqqukkaluarpaa. SAK-kormiut siulliullugu tigoreeraluaraa. Indkast SAK-mut. Talerpiata tungaatigut, siumukanneq qeqqata tungaanut, uterteqqillugu. SAK siutigummiva qeqqata tungaanut. Kingumukanneq. Ernip, Renimut, Renit kingumut, Ortumut, Ortup qeqqata tungaanut siumukanneq, Ittukusuullu siulliuffigalugu. Frispark. Frispark. SAK-mut. Tunuaniit ajattoorunaramiuk Ittukusuup, SAK frisparkissooq. Erni kingumut. Simmitsissalluni piareersarpoq. Erni Johansen. Tassa massakkut malunnarpoq SAK siuariartorusaalaalertoq. Aammami amerlanerussuteqarnini taanna atorluarniartariaqaramiuk kinguarsarisuttuinnarsinnaanngilaq. Siumut målinut arsarli anivoq. Målspark Kussammut. Massakkut Kussak. Kussak paarlaanialerpoq. Kuka Lars Jeremiassen anilluni. Alapa. Alapa Thorning. Alapa Thorning. Massakkut aamma iserpoq. Inuusuttuarannguaq iserpoq. Paarlaappasipput Carl Peter Street saamiata tungaanut kingusinnerusumiissimagaluartoq siuamitinneqarpoq. Alapa Thorningilu kingusinnerusumik saamiata tungaanut inissinneqarluni. SAK siulliullutik arsaq tiguaat. Iliminik tunisassarsiorpoq. Arsaq animmat naamik frispark. Frispark. SAK-mut. Tunuani isingaatigut aqittooramiuk. Renep arsaq inisseriarlugu. Iliminik tunisassarsiorpoq. Qeqqata tungaanut siumut qutsiakkut. Siumungaatsiaq. Lars Nielsen. Lars Nielsen siulliuffigaa. Saamu Langip. Ajunngilaq saamiata tungaanut Alapa Thorning. Alapa Thorning suli. Tunniunnerlulaarlugu Saamu Langimut, Saamu Langilli malinnavillunga anguniarsaralugu tiguaa. SAK-milli tiguneqarpoq. Tassa Kussakkut tuaviortuutaqattaaleramik eqqissisariaqassagaluaq quliinnaangamik illuatungaanilu SAK-rmiut eqqissisimalluinnartut massakkut arsalernikuugamik. Knud Petersen Kussaap målmandiata qutsiakkaat siumut. Aamus siulliuffigigaluaraa SAK-rmiut toqqillugu, SAK-rmiut arsaq tiguaat. Kiumukanneq. Siumulaannguaq. Qeqqata tungaanut. Arsarli iluatsinngilaat. Carl Peter Street. Saamiata tungaatigut. Iliminik tunissaaruppoq. Kiumukanneq. Saamu Lange. Saamu Lange. Saamu siumut. Talerpiata tungaanut. Aqqa Samuelsen. Aqqa kiumukanneq. Ittukusuk Isaksen. Ittukusuk målmandimut. Knud Petersen. Kunuup siumut. Talerpiata tungaanut Aqqamut. Aqqap eqqissilluni Jan Jensen, qeqqata tungaanut, Janip Aamusimut, Aamus iliminik tunisassarsiorluni, Aapilinnguamut, SAK-rmiut siulliuffigalugu, arsaq anisippaa indkast Kussammut. Massakkut Kussak soorluuna paarlaaqqinnialersoq Saamu Lange anisillugu, massakkut Jens Jakob Hansen isertinneqalerpoq, aamma Jens Jakob oqaluttuassartanik ulikkaavissorpoq. Tassalu taanna aamma ukiut 20 matuma siorna Sisimiuni pissartanngoqataanikuuvoq. Suli ajunngitsukasiugami massakkut arsaannerup naammassiartuaarnissaanut minutsit 20-anngilaartut sinneruttut isertinneqarpoq. Qularnanngitsumik qeqqani immaqa eqqissimanerusumik arsalersinnaanissamik siunertarannguatsiarpoq taanna. Aamma arsaq tigummiallaqqittuugami eqqissimatitsilaaqqillunilu tupinnanngilaq massakkut isertinneqarami. Tassa Jens Jakob utoqqartaraat, aamma taama oqarsinnaagaanni Kussammi. Aqqa Samuelsen ilummut qeqqata tungaanut. Carl Peter Street. SAK-rmiulli asserlugu. Arsaq pilanngutaqattaarpaat Aamus Rosbach. Frispark. SAK-mut. SAK-mut frisparki. Imminnut niaqqumikkut, niaqummitseriarnerminni aporpasipput. Arsaq pilanngullugu. Imminnut aportooramik. Kussammi aamma piareersartoqarpoq Steen Villadsen. Sorleq paarlanniassanerpaa. Steen Villadsen siusissumi qeqqani arsartartuuvoq. Tassa qeqqa nukittorsarniarpasikkaa sungiusaasuata Niisinnguaq Lundblad Geislerip malunnarpoq aamma Niisinnguaq arsartuujutigaluni sungiusaasuugami. Naluara sooq massakkut arsartuunnginnersoq aamma inissisimaallaqqittukasiugaluarpoq. Immaqa ajorisimanngilai arsartuni. Jan Jensen aniartorpasippoq paarlatsinniarluni. Tassa qeqqani nukittunnerulernissartik siunertaralugu qularnanngitsumik massakkut sungiusaasuata qeqqani arsartut malitsiinnangajallugit paarlatsippai. Tassa minutsit kingulliit Kussaat atorluarumallugit paarlaasaqattaalerput, tassa quliinnaagami. Aammalu unammisaat SAK eqqissisimalluinnarlutik massakkut ingerlagamik. Una 1-0-imik siuaqqaneq illersorniassagunikku Kussak iliuuseqartariaqarami. Taavalu pissanganassaaq SAK qanoq periarfissamik atorluaatigissanersoq angummanniassaguni. Tassa taamaalluinnarpoq minutsit aamma ikitsigisut amigaataalertullu SAK pinngitsuunngivilluni saassussiniartariaqarpoq. Uanilu aamma Kussaap taanna ataatsimik siuaqqanini. Soorunami pinngitsuunngivillunga aamma illersorniartussaallugu. Uani aamma Kussammi mianersuussassaq ilagisariaqassuaat kinguarterpallaannginnissaq. Frispark Kussammut. Erni Johansenilu sungaartumik nittaavigineqarpoq. Tunuaniit Steen Villadsen. Arsamik tigummisoq tunuaneeramiuk. Tassa isiginnaartut nippassimaalaalivipput. Tassa Kalaallit Nunatsinni inersimasut naggataarutaasumik unammersuarneranni 2015-imi unammineq siulleq minutsit tallimat sinnilaarlugit nalunaaqutaq malillugu amigaateqataaginnalerpoq. Ittukusuk Isaksen siumungaatsiaq, Apulinnguaq Sandgreen Jens Jakob Hansenimut. Steen Villadsen kingumut, Aqqa Samuelsen, Steen Villadsen, SAK-mut siulliuffigalugu, saamiata tungaatigut, qeqqata tungaanut siumut. Kunuut misilittagartuukasiugami, tassa qanoq sillimmattaarsinnaanerluni nalunngitsukasiugamiuk, siulliulluni avalassaarluni avammoorpaa. Indkast, SAK, Ortup. Iliminut. Qeqqata tungaanut. Iluatsinngilaalli, Kussaat tiguaa Apulinnguaq sakkukinaarluguli. Apulinnguup sakkukinaalaarlugu, kisianni Kussaat suli tigummivaa Carl Peter Street, saamiata tungaanut. Avataatigut. Iliminut tunisassaaruppoq. Indkast SAK-mut. Talerpiata tungaatigut, qeqqata tungaanut. SAK suli tigummivaa. Kussaalli Amos Rosbach. Amos Rosbach. Apulinnguamut. Saamiata tungaanut. Steen Villadsen. Steenip qeqqata tungaanut. Sakkortunaalaarlugu Jens Jakob Hansen. Jens Jakob Hansen. Talerpiata tungaanut suli Kussak saassusseqqavoq. Aamma kimukanneq. Ilumukanneq. Ittukusuk Isaksen. Amos Rosbachilli immaqa isummamigut niaqquminik qeqqanukannerniarunaraluarlugu måli saneqqullugit avammuinnarpaa. Qangattajaartoorpasikkami. SAK sukkanerulaartumik ingerlatsisinnaasariaqaraluarpoq, kinguaqqavoq massakkumut nalunaaqutaq malillugu minutsit sisamaanngitsullu amigaataalernikuupput, taamaammat tuaviornerulaarlutik pissuseqarluni immaqa angummanniarsinnaanissani suliarisariaqaraluarpaa uani. Suu. Lars Nielsenip iluatsippallaarnagu alapalli siulliuffigalugu siumut saamiata tungaatigut iliminut tunisaqarani SAK anføreriat Ortup. Talerpiata tungaanut. SAK talerpiata tungaatigut ingerlavoq. Kussammillu asserneqarluni Steen Villadsen. Kingumukanneq. Alapa. Alapa. Taanna inuusuttuaraannguaq ajunngilluinnavittumik aamma isertinneqarami arsarluarpoq. SAK-miut tiguaat kingumukanneq saamiata tungaatigut Erni Johansen. Qeqqanut kusanarluinnaqqinnaartumik tunniussigaluarpoq. SAK-miut suli tigummivaat. Kingumut. Ernip. Qeqqata tungaanut. Carl Peter. Kussaap tigummivaa Lars Nielsen siumut tunisaqaranili. SAK-p iluatsinngikkaat Kussaap Carl Peter Street. Aapilinnguaq Carl Petermut. Saamiata tungaatigut Carl Peter, qeqqata tungaanut inoqanngilaq. Iluatsinnaguli. Tunniunnertulaarlugu. Tassa ajunngitsumik saassussineq aallartaraluarpoq kisianni qeqqanut tunniuteriartarnerat taanna ajornartorsiutaalaarpoq Kussaap tungaaninngaanniit. Soorunami SAK aamma Angummanniarusunnerat soorunami akersuutsikkamiuk iluatsitsinaveersaarnissaa taanna suliariutigalugu. Ingerlatsiniarput. Kussaap tiguaa. Jens Jakob, Amos Rosbach, talerpiata tungaanut. Aqqa Samuelsen. Aqqa Samuelsen. Arsaq angumerivaa. Qineriarluni qeqqata tungaanut. Arsaq. Aammali målmandimuinnarnerlugu. Målmandip siumut. Talerpiata tungaanut. Kussammiut siulliuffigalugu. Siumut aqitaa SAK-miut anisippaat, Kussammut indkast. SAK-p periarfissatsiarsuaq atunngitsoorniarnerpaat. Naggataarutaasumik unammersuarnermi unamminerit siullersaanni massakkut minutsi ataaseq amigaataaginnalerpoq, uagut nalunaarutaq malerlugu, taamaammat dommerip qanoq ilasisimanera tassani qanoq atsiginersoq kisimi pissanganaqutaavoq. Sulilu Kussak nammineq arsaaffimminni unammersuartoq 1-0-imik siuaqqavoq. SAK siumut ingerlatsivoq. Alapalli. Arsaarlugu siumut saamiata tungaatigut SAK-miunit aamma arsaartilluni. Indkast SAK-mut. Tassa malunnartumik tuaviupiluttoortoqalerami. Suu. SAK-miunik periarfissaq taanna atunngitsuulerunarpaat, naligiissinnaaneq allatulluunniit Kussaap quliinnaanerani. Indkast SAK-mut. Tassa uagut nalunaarutaq malillugu massakkut minut 90-it ingerlareerput. Uani paasinngilarput qanoq sivitsuisoqartiginersoq, tassalu oqaatigeqattaarneratut suli Kussak 1-0-imik siuaqqavoq. Dommerip Michael Egede Jensenip ilassutaa kisimi apeqqutaaginnalerpoq. Indkast SAK. Siumut. Frispark tunuaniit Stenip ajattooramiuk. Tassa SAK immaqa periarfissat kingulliit ilaannik uani frisparkertoqarnerani tunineqarpoq. Apeqqutaavoq iluatsissinnaassaneraa. Erni Johansen piareersarpoq. Kussakkut tamarluinnarmik kinguarput, assersuipput. Pissanganarpoq iluatsissinnaaneraa SAK-p Erni Johansenip. SAK-miut tamangajammik aamma siuaqqapput. Tassa SAK-miut tamaqqinnaviusammik siuaqqapput. Assersuisut eqquinnarlugit taamaalillutik hjørnertussanngortik. SAK Erni Johansen teqeqquanik atiussaavoq. Massakkut tassa minutsit 92-ingajanngulerput uagut nalunaaqutarput malillugu. SAK qeqqanoorinialerpoq. Uani takusinnaasarput malillugu SAK-miut ajatsippoq. Målikilliga tamakku ulorianarluinnaqqinnaartut, Kussaat atussanngikkaluaramigit, assalami! Ai! Kussammiut imminnut målimut tungaanut niaqummittooraluaraat, qujanartumik misilittagartuut målmandeqarnerata ajornartorsiortitsinngitsumik tigutippaa siumoorlugulu, tassalu massakkut 92, 93-issaanut aallareerpoq. Tassalu minutsit marluk sinnerlugit ilassutai qaangiutereerput, Kussaap saassussinera ingerlavoq. Apulinnguaq Sandgreen tassa isuatigut suli tigummivaa, tassa taanna pingaartorujussuaq tigumminninnissinni pingaartumik siuaqqallunilu ikinnerussuteqarlunilu arsap tigummilaarnerusinnaanissaa sivisunerulaartumik. Tassa taarserisoqartussanngorpoq massakkullu. Kussak paarlaalerpoq, isertussanngorpoq Kaali Aatu Sandgreen. Tassalu nukkani Apulinnguaq Sandgreen massakkut paarlattussanngorpaa. Tassa aajuna minutsit pingasungajanngulersunik nalunaaqutarput malerlugu qaangereernikuuaa. Apulinnguaq Sandgreen arsarluakuttoreerluni massakkut angajuminik Kaali Aatu Sandgreenimik paarlatsippoq. SAK frispark siumukanneq. Ortup Renimut uterteqqillugu Ortumut. Saamiata tungaanut. SAK-7 tigummivaat, saamiata tungaatigut. Iliminut tunisassarsiorpoq. Iluatsinnaguli Ittukusuk Isaksen Kussammi kinguarsimasup siulliuffigalugu SAK-rmiut tigoqqippaat. Ernip iliminut. SAK siumukanneq. Aamma siulliuffiginiarpaat. SAK siumuaraluaraa Lars Nielsenip Kussaap kinguarsimasup Jens Jakob Jensen, siulliuffigalugu. Sten Villadsen. Saamiata tungaanut. Angumerissanerpaa naamik, Alapap angumeringilaa. Tassalu massakkut minutsinik unammineq sisamanik qaangereerpaa. Immaqa dommeri. Aajuna Siggaard tassalu uani unammersuarnermi. Aaqqissuisut Kussak 1945 1-0-imik ajugaalluni. Pointinik pingasunik pissarseqqaartuuvoq. Ammaanersiorneq immaqa qeqatanalaarnerusinnaagaluartoq tamatigut taamaattarami massakkut aaqqissuisutut aammalu nammineq arsaaffigisamini arsartuulluni qularnanngitsumik annertoorujussuarmik qasukkartitsivoq tulliilu unamminissaanut piareersarneq taanna kisiat eqqarsaatigalugu 3 pointiuteqarluni tassa ingerlasussanngorluni. Massakkut unikkallartussaavugut, tullinnguuttussaapput ukioq kingulleq nunatsinni pissartat B-67 unammisussaallugit immaqa tupaallaataasut aamma ukiuni marlunni pingasuniunngikkuni naggataarutaasumik unammersuarnermik peqataanngitsoornikut T-41 Aasianninngaanneersut aamma taakkua pissanganarput. T-41 qanoq takutitsilluartigisinnaanera aamma Ilulissani anguniunnermi takutitsilluartutut aamma taakkua oqaatigineqaqattaarnikuugamik. Massakkut aallarteqqinnissaata tulliit tungaanut unikkallassuugut maanngaanniit.